Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo nuovo face to face senza regole di Palinoz, regà Allora, non siamo tantissimi però credo che vada bene Sì, sì regà, io così Undici suini, Darius Sergio ultimo, no Black Tiger ultimo Andiamo, andiamo regà, face to face apocalisse Bene regà, fantastico, meraviglioso, basta non esplodo regà, basta non esplodo Sapete, la prima regolata è face to face, l'importante è prendere il primo check Giovi trollato, buono Mamma mia mia, deve arrivare una trollata al signorino Moretti che non è entrata tanto, regà Mamma mia, andiamo, andiamo, regà Di lato non ci possiamo appoggiare, regà, assolutamente Questa è l'under, camion rampa, questa è l'under Andiamo, andiamo Bravo, bravissimo, fa bene Vai, buttali fuori tu, Black Tiger, via, via, no, di sotto Quasi di sotto Ok, Darius Sergio di sotto Per favore di sotto, niente, niente Andiamo a recuperare, sennò signorino Moretti vince, regà E non devi vincere Mi spiace Ma è vietato, regà Ma che Ho visto qualcosa di stato Pasqui, Pasqui, Pasqui Ci voglio credere Grazie Va bene Elevate con st'ambulanza Fabiè Zitti, ci siamo quasi Ci potrebbe essere pure l'esplosione Quindi facciamo molta attenzione Siamo nel posto giusto Sì Siamo nel posto giusto Le barre Oh no, le bar che casca Casciamo Casco di sotto Le barre Se cadevo di sotto Non so quello che succedeva Andiamo, andiamo Ambulanza, regà Bel Ma perché oggi tutto su due ruote Cori, corri Oh, come ti permetti a trovare il mio amico Giovi? Come ti permetti, vorrei sapere Andiamo, andiamo Oh, uno è cascato di sotto Due sono cascati di sotto Siamo terzi, siamo terzi Secondi, secondi Meraviglioso, regà Spettacolare Miniature a caso Uh, cosa ho visto Via, regà Mamma mia Adesso tutti, tutti, tutti Ci voglio Credi, regà Mi fate mettere l'allattare Per favore Andiamo, andiamo, andiamo Allora Poveretti Quelli con l'ambulanza, regà Vai, Fabio Di fuori? No Mi è andato di fuori, regà Che peccato Ok Occhio, Black Tiger Pericoloso, Black Tiger Zitti, zitti Non ci voglio, credi Sbagliato pure io Ah, miniatura con l'autorampa Winz No, io volevo la miniatura Ok, basta così Eh, mo so guai, eh Saria qualcuno con l'autorampa, regà Sono leggermente guai Meno male che ce l'abbiamo modificata Questa macchina, regà Ma meno male Oh, qua c'è un saltellino Oh, zitti Oh, Fabio Vabbè Poteva andare peggio Perché ci ha trollato dentro il tunnel, regà Ci va bene, ci va bene Via Via, via, via Meno male che qua si può uscire Meno male che è successo questo Sono finite l'autorampa, sì, sì Finite, finite, finite Sì, sì, finite Ok, ok Carina rebel dopo Sì Bello, carina rebel Andiamo, andiamo Allora, seconda posizione, regà Quanti check? 6 su 19 Andiamo, andiamo Palli veloci Che è il primo? Le baretta Signorino, le baretta Eccolo, eccolo Sta qui, regà E' qui, e' qui State tranquilli Oh, l'erga Camionerà un po' Adesso sono qua Io, io ci sono Io, io devo passare Congretto E' stata una pessima idea Te lo dico, eh E' stata una pessima idea Congretto E' una pessima idea Superarmi in quella maniera E prendere vantaggio Che cosco di sotto io Non ci voglio, crede Ok, anche ci siamo Ci siamo Ok, si E' stata una pessima idea In Gre Pietro P No, Fabio Non l'ho trovato Regà Non l'ho trovato Qui Insi Via, ci sono io Ci sono io Io devo essere secondo Ma le baretta Sta Cascate alla fine Quello poveretto Mi sa che era lui, eh Sì, era lui Infatti è questa Una macchina da polizia Quindi è caduto All'inizio, regà Ok Mamma mia Ti pare Un po' di manovra Della Mannaggia A te No, no Eh, sì, sì C'è andato bene Non c'è nessuno Via, via Via libera, regà 8 check Su 19 Corri, corri, corri Rocket Warding Bella veloce Meno male Ok Corri, corri Ragazzi abbiamo un bel distacco Favoloso, eh Non dobbiamo beccare nessuno Oh Mado Questo è come il caddy, regà Andiamo piano piano Tranquilli Dai Perché questo veicolo Lento, regà Ce n'avevo con le ruote F1 Sull'altro account Gente che Mi pareva se non passava Di là Zitti, zitti Ci andava bene Quella è riuscita a passare Però Quindi sì Rimaniamo calmi Eh Meno male Meno male, regà No Ok, ok, ok Sta riarchiamo in una rampa Regà Come la faccio Sta finta Dai Sì, sì, sì Non siamo andati Di fuori Manco esplosso Ok Andiamo, andiamo Passo qui è esploso Poveretto Allora Allora Vediamo un po' 10 check su 19 Uno è prima Ok, ok, ok Adesso ci divertiamo noi Con l'autorampo, regà Allora Chi c'è sta? Black Tiger Sei salvato Per miracolo Muginate che Ascava di sotto All'ultimo Via Mgrat Vediamo chi c'è sta Buono Muretti Buono Che esploso, regà Via, via, via Tutti, tutti trollati Mi dispiace Ok, ok, ok Ci siamo Ambulanza, regà Andiamo Allora 7 Va bene È piaciuta L'esplosio In Cina Non ci voglio Credo Andando di nuovo Di fuori, regà Credo Che gli sia piaciuta Tantissimo Avrà provato Sicuramente Una sensazione Piacevole Allora Meno male Meno male Forse siamo primi No, no Sbagliato Ho visto Un'ambulanza Volare Ma non So da quelle parti Do una fav Si dovrebbe chiamare Credo Odisi Cori Cori Allungalo Un po' Face to face Pensavo che era piccolino Regà Invece no Bella Pietro Puzzitti No Quasi primeri Vieni Quincy Vieni qua Allora Quincy Facciamo Facciamo i bravi Dai Facciamo i bravi Ok Allora Rimaniamo Calmi Veloce Veloce Ok Stico superiamo Superiamo Supero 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 Sì Raga Primeri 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 Raga Ancora primeri Andiamo Raga Una bella Prima era Sto face Sto face Ok Questo qui Westlander Però c'è il camion rampa Raga Anzi forse ne devono arrivare due Vediamo Dove sta Dove è andato a finire il camion rampa Raga Ancora qui Ah no Questo Questo è del tiger Non c'è tra niente Guarda Mangret Che devi fare la strage Qui Ok Ok se n'è andato Però noi dobbiamo andare Dall'altra parte Raga Quindi retromarch Retromarch Raga Mermole Zitti Ci sono andato bene Ci sono andato bene Meraviglioso No no Un'altra manovra Un'altra manovra Ci sono Raga Guardate che manovra Devo fare qui Ok Ok Ci siamo Andiamo Andiamo Allora 15 check Sono 19 Il distacco 49 secondi Ottimo Meno male Meno male Raga Sì Tu lo possiamo Ale barretto Lo superiamo Lo superiamo Lo superiamo Non superiamo Perché qua succede un incidente Che non finisce più Lo sapevo Aspettate che se attivo Il turbo Qui Passo Mamma mia Che giocata Ok Ok Corri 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 Guarda veloce Rocket Voltic Pantolina E mi sai dove è finita la gara Sì Vedo un check Del teletrasporto Raga Questa è una grandissima Perimera Qui sono tutti trollati Cerchiamo un punto Dove passare Ah Raga Ti prego Ti prego Ti prego Non devo cascare alla fine Non devo cascare alla fine Raga Non devo cascare alla fine Ti ha superati tutti Non ci voglio Credi Di nuovo di qua No Ok Chi era sta sirena Ottobagata Ok Ok Mesa zona sicura Abbiamo vinto Raga Credo Se non casca la fine Ma che sta a famo Zajovix Oh Meno male Meno male Raga Meno male Meno male Andiamo Non lo so Se è finita Non c'è che Del teletrasporto Potrebbe essere Un'altra cosa Mi dispiace Vediamo Ah Un traguardo Tutto per me Raga Olè Ok Raga Nuova gara Pinky Planet Non so che gara È stata creata Da Yuka Di solito Questo creatore Crea delle gare Non strane Di più Due giri Ma dovrebbe essere Tranquilla Quella che abbiamo Giocato Il creatore Che è quello Della gara Oddio che da un po' Fastire gli occhi Io non mi riesco A concentrare Che bella Andiamo Andiamo Sì però Tutto glitchato No eh Eh raga Sono stato L'unico Che ha sbagliato Credo di sì No pure Fabietto Andiamo Andiamo Non ci voglio Credere Quell'errore Non era da fare Raga Non era da fare Carino Carino Come crea Questo creatore Eh pure io Ce l'ho pensato Dal loop Ok Era meglio Che facevamo Il loop Oh che effetto Ottico Che fa qui Allucinanti Andiamo Andiamo Due giri Si spera di Recuperare qualcosa Raga Vado Quanto Flash Flasha però Flasha troppo Raga Troppo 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 Sai che uno Era cascato Possibile Ok Che cos'è qui Per il trasporto Infatti Era l'unica Cosa possibile Dai Dai C'è sta posizione Questa era bella Con collisioni Il tuo giocatore In coda Che si poteva Recuperare Raga Carino Come ho messo Sto pezzo Qui pure Teletrasporto Sicuro Allora Raga Ci siamo Ci siamo Quasi Per non fare Nulla Raga Dai Oh Non si vedono Le cose Raga Aiuti Non si vede Niente Ok E le trasportino Pure qui Quarti Qualcuno ha sbagliato Ok Un podios Un podios Mi accontento Di un piccolo podios Raga Piccolino Non fa male Raga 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 Ok Stavolta Non mi frega Terzi Io pensavo che mi potevo appoggiare poco fa Quello che ci ha fregato Se non era bello fare una battaglia qui Un grandissimo Peccato Forse non serviva a fare questo Ho fatto troppo violento Ok Che figata sta parte Raga Bellissima Fa un effetto ottico Pure qui Raga Non è che scherza Qui ha sbagliato però Perché Le cose glitchate Raga Danno fastidio Era carino Da vedere Nel 2016 Quando erano Conosciti i pezzi Stanto Quindi Era una novità Raga Ma adesso Non più Secondi Sì Ma qua si recupera Raga Oddio Questa parte Raga Stavo giurosana Dall'altra parte Ok Oh Raga Oh mio dio Stavo registrato Stavo liscia Alla Qui c'è la parte Terribile Si è La parte Terribile Raga Cori Stavo Madero Raga Seconda posizione Va bene Va bene Non eravamo terzi Non ci ho capito più niente Alla fine Comunque Sia Se vi sono piaciute Questi Garitti Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo